Mangko maknyo sepi dalam kesendiriannyo? Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Sebuah hadis, nan kato baliau, "Man kana lahu sa'atun falam yudahi, falyamut in sya'a Yahudiyan wa in sya'a Nasraniyan." Siapa orang yang mempunyai keluasan harta, pitih banyak, arato sambua, padi sadang masak, jaguang sadang maubiah, taranak sadang bakambang, jua dagangan kito buah lapak. Tapi, bilo datang bulan Zulhijjah, hari Nahar dan Tasyrik yang tigo, kito tidak mau melaksanakan kurban. Mangko nan kato Nabi Muhammad, "Falyamut in sya'a Yahudiyan wa in sya'a Nasraniyan," mangko anak matilah kito, jika Allah mangkahandaki, mati dalam keadaan Yahudi, jika Allah mangkahandaki, mati dalam keadaan Nasrani. Artinyo adalah, awak yang mampu, awak yang kayo, bapitih banyak, ndak mau malaksanakan kurban, dikhawatirkan tangga iman ka mati. Datiak-datiak angok ka putuih, mak aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang. Dunia lah nyato tingga di untuangnyo, akhirat ka jalang, Pak, Bu. Di saat nan macam itu lapeh iman awak. Dan sakironyo iman awak lapeh manjalang ka mati, mako sio-sio amalan salawik salamo nangko, sumbayang bajamaah, tunggang tunggik, baco Al-Quran, pantang tingga wirid awak duduak paliang di muko. Tapi di saat kito ka mati, tangga iman awak dapek awak di iblis, mangko anyuik sarantau ibu bapak, karamlah kapa di tangah lauik. Ah, mangkonyo, kok awak mampu, mari kito bakorban di bulan Zulhijjah nanti. Yo, Bu? Parkaro mampu atau tidak, rasio buo di kito masiang-masiang. Sabab parkaro mampu atau tidak ko awak yang marasakan. Sabab ndak ado di bapak-bapak ditugaskan di kalangan alim ulama, katiko datang bulan Zulhijjah diparintahkan alah urang-urang siak datang ka rumah-rumah penduduk untuk mengcek, untuk mananyakan ibu bapak mampu atau tidak. Indak ado petugas daripado kalangan alim ulama. Ndak ado. Dari perangkat nagari pun tidak ditugaskan untuk mendata masyarakat Paninjauan ko, apa ibu mampu ndak bakorban? Ndak ado. Akolah ibu bapak rasio buo tampuak jo tangkai pulang ka diri kito masiang-masiang. Sanggup ataupun tidak, itu memang di awak tu nyo, ibu bapak-bapak. Katiko awak sanggup tidak mau melaksanakan, dikhawatirkan tangga iman ka mati. Lah takuik, Mak? Takuiklah. Ambo sandiri takuik. Sumbayang awak tasio-sio, Mak. Puaso awak tasio-sio, amalan awak tasio-sio, katiko nyawo ka lapeh dari batang tubuah awak, iman tingga di ateh dunia nangko. Akolah dikhawatirkan Nabi, awak mampu tidak mau malaksanakan kurban. Iyo, Bu? Iyo, Mai? Lai nampak jo ambo lai? Lah malam ko awak lai kicuah je. Sangkonyo mandangan kaji, kironyo ayah ki lah bapetai lo kalua. Iyo, Bu? Abah mangko ado ancaman ibu bapak, suatu ibadah yang diancam untuk maninggalkannyo, pertanda amalan ibadah itu gadang nilainyo. Contoh, Sumbayang bajamaah ko, ibu bapak, ado ancaman bagi awak yang enggan. Umpamonyo di jorong Tabu Baraie ko, maleh urang solat berjamaah. Indak ado satu pun masyarakat yang malaksanakan solat berjamaah, baik di masjid walaupun di rumah masing-masing. Indak ado satu pun masyarakat yang tidak mandirikan solat berjamaah di suatu jorong. Mangko datang Nabi Muhammad kamari, ibu bapak, diambiaknyo geren, ditembak mati kito sadonyo. Iyo. Itu ancaman. Tapi kok ado masyarakat, mungkin di rumahnyo solat berjamaah, di musajik kok indak. Sorang pun jadi ibu bapak yang mandirikan solat berjamaah di rumahnyo berdua atau batigo, itu ndak jadi kito ditembak dek Nabi Muhammad. Itu ancaman solat berjamaah ko, Pak. Iyo, Bu. A mangko diancam dek Nabi Muhammad suatu ibadaik katiko enggan malaksanakannyo, pertanda amalan itu gadang pahalonyo. Kurban dek juo. Ko ancaman. A nan kecek Nabi dalam sabuah hadis, "Man kana lahu sa'atun falam yudahi, fala yuqarribanna musallana." Siapa orang yang mempunyai keluasan harta, kemudian tidak mau melaksanakan kurban, nan kato Nabi Muhammad, "Fala yuqarribanna musallana," jangan cuba-cuba mendekati tempat ibadah kami. Ka surau ndak buliah, ka musajik dilarang. Awak mampu, tapi ndak namuah bakurban. Kok zaman Nabi Muhammad, ibu, awak urang kayo tapi ndak bakurban doh. Pai ka musajik langsuang diusia tagak dek Nabi Muhammad. Akolah ancaman, Pak, Bu. Yaitunyo, pertanda ibadah itu gadang pahalo. Bara ka gadangnyo, Muhammad? Pendapat sahabat Nabi yang paling dekat jo Nabi Muhammad banamo Ali karamallahu wajhah. Ali ko istimewa sahabat, Pak. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Iyo, Bu? Utsman bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Tibo di Ali babeda ciek, Pak. Ali karamallahu wajhah. Istimewa baliau. Pertanda banyak labiahnyo pado nan lain. Iyo, Bu. Ali katikonyo dipanah, Pak, Bu, tacugik busur anak panah di pungguangnyo. Dibongka wakatunyo ndak sumbayang, Pak, Bu, mamakiak manahan sakik. Katikonyo angkat takbir, Allahu Akbar. Di dalamnyo mambaco Al-Fatihah, dibongka busur anak panah di pungguangnyo, ndak taraso sakik. Ko baliau makripatnyo sampai kapado Allah. Sahinggonyo busur anak panah ibu apak dibongka di pungguangnyo, ndak taraso sakik inyo tu. Ali bi ibu apak-apak punyo rebana yang manimbulkan, mandatangkan angin badai. Katiko perang dengan orang kafir, ditokoknyo rebana, tatatak tuntuang, tatatak tuntuang, tatatak tuntuang. Kalua angin limbubu di muncuang rebananyo, Pak, Bu. Sahinggonyo diambuinyo kasiak ka urang kapia. Kalang kabuik urang kapia lari. Ali katiko mamijak suatu kampuang, ibu apak, seandainyo dipijaknyo nagari ko dek Ali karamallahu wajhah, mangko tabang ambua sadonyo bala, ibu apak-apak, mati sagalo, bala waba. Ali ko sangat banyak kalabiahannyo. Dan baliau pun, ibu apak, indak sakubua jo Nabi Muhammad doh. Di dalam Masjid Nabawi, ibu apak, di samping Raudah, di sinalah makam Nabi Muhammad, pakuburan basuak kampuangnyo. Siapa orang-orang yang dikuburkan di sana, Pak, Bu? Yang pertama Abu Bakar, Umar, Utsman, Nabi Muhammad. Bu, jan batalo, Bu. Ndak ado nan Ali ko bakubuan dalam tu, Bu. Hanyo di dalam tu Abu Bakar, Umar, Utsman, Nabi Muhammad. Ali di mano ko padan pakuburannyo, Pak, Bu? Nan Ali sampai detik kini, indak ado padan pakuburannyo. Inyo ilang lanyok, ibu bapak, pulanglah nyawo sarato tubuah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karano Ali ko dulu, wakatunyo asik-asik berperang dengan orang kafir, inyo bermohon kapado Allah, "Ya Allah, ya Rahman, ambo jan mati di tangan urang kafir." Ikolah doa Ali. "Kok ka mati juo ambo, ya Allah, jangan habisi nyawa ambo di tangan-tangan orang kafir. Jan ambo mati ditembak orang kafir. Jan ambo mati dipenggal orang kafir. Jan ambo mati di tangan-tangan orang kafir." Doa Ali dikabulkan Allah, Pak, Bu. Ketika beliau hijrah ke negeri Baghdad, di negeri Baghdad, mamak jo apak-apak, ado urang Islam nan sanang jo beliau. Iri tibo, dangki pun datang, busuak ati basarang di atinyo. Mancaliak Ali inyo ndak sanang. Pada suatu hari, ibu apak-apak, Ali pai malaksanakan solat berjamaah ke masjid. Sumbayang subuah. Ditikam Ali ko di umat Islam, Pak, Bu, jo pisau dari balakang. Sahinggonyo tabuak ibu apak tantang paruik jo, kanai hatinyo ibu apak-apak. Batabua darah, nyo lampok sajo. Nyo kabek arek-arek, nyo pai terus malaksanakan solat berjamaah ke masjid. Sampai beliau, ibu apak-apak, membuskan nafas yang terakhir di dalam masjid. Dek karano beliau ko tahu umat Islam sedunia, inyo adalah minantu kanduang dek Nabi Muhammad, ibu apak, suami dek Siti Fatimah. Sapakaik urang Baghdad, ibu apak, maantaan janazahnyo ka Madinah, supayo ndak sakubua dek sahabat nan barampek. Marari, Mak. Kalau zikir satangah jam nyo nak. Ini nampak dia model mak lai. Jadi, Pak, Bu, ketiko jenazah Ali karamallahu wajhah ko alah salasai disumbayangkan, lah disolatkan, cukuiklah rukun fardu kifayah, lah cukuik sampurno. Mangko sapakat maangkuik janazahnyo ka Madinah dari nagari Baghdad. Ruponyo, amak-amak, nagari Baghdad jo Madinah ko kan cukuik jauah. Ruponyo, di pertengahan jalan, namonyo umat Islam lelah, maangkuik jenazah namonyo, tantu latiah tibo, leteh pun datang, Pak, Bu. Barantilah pado suatu tampek. Dah baranti minum, sudah minum, dicaliaklah garando ibu apak atau jenazah Ali ko. Ruponyo ibu-ibu apak-apak, nan Ali ko tingga kain kapan sajo nyo lai. Ilang nyawo sarato tubuah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pulanglah tubuah sarato nyawo kapado Allah. Cuman kain kapan nan tingga di ateh garando nyo, mamak jo apak-apak. Mangkonyo sampai kini, kuburan Ali karamallahu wajhah indak pernah ditemukan dek umat Islam doh. Cuman ado panapek samar-samar, nan kuburan Ali ko kecek urang di Turki. Tapi, ibu apak-apak, itu bohong, indak ado samo sakali. Nan Ali indak ditemukan jasadnyo. Ha, ilang tubuah sarato nyawa katikonyo diangkuik dari negeri Baghdad manuju negeri Madinah. Ko Ali, Pak, Bu. Ali memang sahabat Nabi yang sangat istimewa. Sahinggonyo Nabi mangatokan, "Ana madinatul ilmi wa Ali babuha." Ambo ko, nan kato Nabi Muhammad, adalah kotanya ilmu, Ali adalah gerbangnya. Nabi ngecek tu ah. Ambo ko kota ilmu, nan kato Nabi, gerbang kota tersebut adalah Ali karamallahu wajhah. Ha, jadi nan Ali ko gerbang daripado ilmu. Ya, Bu? Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Kalau dibuka-buka carito Ali ko, sangaik banyak kelebihan baliau, Pak, Bu. Sangaik. Kini baliau punyo pandapat tantang kurban. A pandapek Ali karamallahu wajhah tentang pelaksanaan kurban bagi ibu dan bapak yang melaksanakan kurban? Nan kato baliau, siapa orang yang turun dari rumahnya, tujuannya adalah untuk mencari jawi untuk dikurbankan, mancari kambiang untuk dikurbankan. Turun dari rumah awak, tujuan pai mancari jawi untuk akan dikurbankan. Satu langkah kaki yang bajalan ka pasa taranak, ka sawah, ka ladang, ka kandang-kandang urang punyo jawi, satu langkah kaki, 10 pahalo yang ditambah, 10 doso yang diampuni, 10 derajat yang Allah angkat. Jadi, samakin jauahnyo mamak jo apak-apak awak pai mambali jawi, samakin banyak doso yang terampuni, samakin banyak pahalo yang ditambah, samakin tingginyo derajat kito. Iyo. Kini awak batanyo, "Ustaz, ku ya, nan kini ndak ado urang bajalan kaki doh lai." Ha, banyak. Yaitu jo apo nyo pai, Mak? Ko jo Honda, satu putaran pentin. Di pentin Honda tu sakali puta, sap! Ah, tu satu langkah tu. Kalau jo oto, satu putaran tap, dari pentin ka pentin saputa, Pak, Bu, itu bilangannyo satu langkah kaki. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ah, barakali putaran ban ibu apak tu. Ah, laki tibo di tampek awak mambali jawi. Ah, tu salangkah, saputaran pentin, 10 pahalo yang ditambah, 10 doso yang diampuni, 10 derajat yang diangkat. Iyo, Bu? Tibo di pasa taranak, ataupun di sawah, ataupun di ladang, ha, awak negosiasi lah tentang harago jawi. Bara jawi sikua? Ha, kini jawi maha, Mangku, naiak sati proton dulu. Eh, ndak bisa model tu patang, oh, ndak bisa, dagiang lah maha. Ah, jadi negosiasi ko, Pak, tawar-manawar antaro si penjual dengan si pembeli, apapun ucapan yang taluncur di lidahnyo, Allah jadikan kalimat tasbih. Lai mangecek jo toke tu lai. Lai mangecek jo angku nan maago jawi, Mak, sado yang kalua di lidahnyo, Allah jadikan kalimat tasbih. Ah, kalimat tasbihnyo, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim." Ako tukaran kato-kato nan kalua. Di kato-kato nan kalua dituka di tu. Iyo, Bu? Ha, sia nan punyo kalimat tu? Paragiah Nabi Ibrahim kabake Nabi kito wakatunyo Mi'raj manamui Allah. Sabagai ladang di dalam sarugo, bijonyo ko banyak-banyak mambaconyo. Di sarugo bisuak, Pak, ado ladangnyo sawah. Sangaik luas. Ah, nan untuak ka baniahnyo, bijonyo, ako kito banyak-banyak mambaco ko samaso iduik di dunia. Iyo, Bu? Di banyak mak baco. Lai. Ah, itulah ganti daripado tawar-manawar. Kemudian, Pak Bu, di ari H-nyo kutuih arago, ari H diantaan jawi ka lokasi. Kok di awak ko namonyo, Bu, ha, ko siko babantai nyo bisuak. Di ma bantai? Di lapang voli. Laman musajik. Ya. Ah, katiko jawi korban ko ditungkai dek panitia korban, sap! Tampek paruik korban ko ka tembok, ka tanah, ka rumpuik di ma nyo dirabahan, sakuliliang jawi rabah ko, ibu apak, sampai ka bumi paliang di bawah sakali. Tujuah lapis bumi ko, Pak Bu, tabanyo, satu lapis 70.000 tahun perjalanan. Sampai paliang di bawah makhluk Allah, Pak Bu, sakuliliang jawi rabah ko, inyo berdoa bermohon kapado Allah. Ah, doanyo, "Ya Allah, ya Rahman, ampunilah juo doso-doso urang bakorban ko, ya Allah." Laki ari kiamaik indak barantinyo mandoa. Tu baru rabah tu. Nah, kadang-kadang palonyo tu. Iyo. Sia nan minta ampun? Makhluk Allah sakuliliang jawi rabah. Ah, dikabek kaki lai. Kabek kaki lah takabek, diambiak pisau. Kecek Nabi, "Tajamkan pisaumu, boratkan besimu." Jikalau pisau untuak ka manabi kurban, yang tajam matonyo, yang barek basinyo. Sahinggonyo ibu apak pisau ko dioson, jatuah lansuang ka bawah, dek tajam, dek saking bareknyo. Kadang-kadang kito pisau untuak ka panabi ko kadang-kadang asal-asalan sajo. Sahinggonyo maoso di kurban ko, sangaik acuk ni model-model ko. Acuk lah, kato ka bawah. Nyo ibu bapak, tundo ka bawah, egang ka ateh, sap! Sudah sakali. Bara ka barek basinyo. Iyo, Bu? Ha, tu pisaunyo. Ha, ko dapek, tapi ambo yakin dan picayo, Pak, Bu. Kalau angku-angku di siko, mungkin doa manabi cukuik sampurno. Iyo ndak? Sabab manabi kurban ko ndak samo manabi jawi untuak ka disamba tu, Mak. Model di pasa-pasa. Ndak samo. Ado kufiatnyo. Ko dapek nan manabi tu jo dudukan Muhammad yang manabi. Katiko itu yang tarjadi, harumnyo dagiang korban, langau saikua indak ka datang tampek pamantaian. Ko kadang-kadang kan hanyia dagiang korban, basalahan hanyia. Ha, katiko kito lengkapi doanyo, dudukan diri awak Muhammad tu bana yang manabiah. Iyo, Bu? Bauduak labiah dahulu. Iyo, Mak? Ah, awak nan bakorban, Nabi mangecekkan kapado istrinyo yang tercinta, "Qumi udiyataki wasyhadiha." Berdirilah dan saksikanlah waktu penyembelihan korbanmu. Awak caliak, awak liek, awak pandangi, saksikan wakatu korban kito didabiah. Sia yang mamparintahkan? Nabi Muhammad kabake kito. Kadang-kadang awak ka indak, awak bakorban satu titiak dari saikua jawi, awak indak hadir wakatu panyambaliahan. Iyo, Bu? Kok dapek awak hadir. Dulu kito bakorban, ini ikhlas bakorbannyo. Ku, ambo bakorban satitiak, bara kini 3 juta ko pitih. Nan ari H-nyo, ambo ikhlas, ambo ndak tahu manau jo korban ambo. Dagiangnyo ndak jaleh ka ambo pai, jadi ka ambo. Ambo ikhlas. A namo tu, Mak? Ikhlas tengang. Jadi, ikhlas ko ado lo nan tengang, Bu. Nah, baa mangko tengah awak, bara banyaknyo ladang-ladang ibadah yang taindak katiko kito ndak manghadiri wakatu panyambaliahan korban. Kalau anak dari jauah, misalnyo bakorban di kampuangnyo, jauah di rantau urang, baa tu, Buya? Diwakili kapado urang nan di kampuang. Ayah barangkali, ibu barangkali, kakak barangkali, awak yang mewakilinyo. Umpamonyo anak awak bakorban dari rantau, awak di rumah sabagai perwakilannyo. Bodoh awak, awak caliak wakatu panabian korban tu. Ndak caliak sakadar caliak doh, mah. Ndak tagak bukan sakadar tagak. Di sinan kito mamasang niaik, Pak, Bu. Kapan? Wakatu mulai jawi wak didabiah, pas darah mangalir begitu cepat. Wakatu pas darah manyumpi tu, ama-ama jo apa-apa, di sinan kito mamasang niat. A niaik nan kito pasang, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, sakancang darah kurban ambo tu nan manembak di batang lihianyo, ya Allah, sakancang tu pulolah doso kalua di badan diri ambo. Kalau awak mewakili urang, sakancang darah kurban tu yang manyumpik di batang lihianyo, ya Allah, sakancang tu pulolah doso si anu tu kalua di badan dirinyo. Ah, bara capek tu, Pak. Kalau ndak dilampok lah jo daun-daun, eh. Katiko manabia tu, tinggi tembakan darah kateh. Amun basah urang dek darah tu nan tagak sinan tu. Ah, bara cepatnyo darah mangalir. Atakah tu awak bamasang niat, ya Allah, sakancang tu doso kalua di badan diri ambo. Yo, limo itu mak cibuan. Lai takah tu cibuan. Alah, ampiang mati korban ado cibuan alah. Ha, mati lai, tapi niaik dak ado. Ha, sudah ko pasang lai. Kini kan lah bagaji urang. Ha, beko angku-angku awak maimbau kito. Diimbau ciek-ciek, hadir awak. Iyo, Bu? Jadi sarak bulek yo, caliak. Atu niaik nan dipasang. Alah sudah, mamak jo apak-apak jawi kito didabiah. Alai. Nan kecek Nabi Muhammad, "Alqu min yadikum minas sikin." Campakan di tanganmu pisau nan sudah manabiah. Artinyo, awak antaan ka tanah, tap. Baru dibaco doa sudah manabiah. Bu. Oh, Bu. Doa manabiah tu sia yang mambaco? Nan mambaco awak nan bakorban. Ha, bawa pulang namo dulu, Bu. Taruih. Taruih, Bu. Ko masalah korban, yo. Ah, jadi sia yang mambaco doa tu kalau nan sabananyo adalah anggota korban. Kini baa lai, Ngku, kami ndak apa doa dek kami doh. Kami hanyo bakorban senyo, basaram bulek ka pangurus. Pitaruah indak baunian, pakirim indak baturuik. Ah, tukang dabiah yang ka mambaco doa sudah manabiah. Ah, doanyo, "Allahumma inni hazihi udhiyatu pulanin ibnu pulanin." Kalau nyo laki-laki sadonyo, damuhum bidamiha. Lamuhum bilahmiha. Jilduhum jildiha. Sya'ruhum bisya'riha. Allahumma ij'alha lahum fidaan minan nar, innaka la tukhliful mi'ad. Aduh, baso awaknyo, darah kurban gua, darah urang, darah kurban jawi gua, darah urang nan bakurban. Kuliknyo kurban gua, kulik urang nan bakorban. Bulunyo korban ko, bulu urang nan bakorban. Ya Allah, jadikanlah jawi kurban ko, bagi mereka itu laki-laki, sebagai tebusan daripado api narako. Nah, jadi, tu di guru-guru kito, insya Allah, dapek doa tu. Doa singkeknyo. Kadang-kadang ambo mangecek, Pak, ambo mancaliak tampek marabiah sabagian, ya. Cuman ambo, kalau di kampuang ambo, ambo sampai detik ini ko, lah 46 umua nan labiah. Walaupun ambo tahu caro manabiah, doa dapek di ambo, tapi sampai kini ambo alun pernah manabiah jawi ka sikua juo. Baa mangko danga tu? Di kampuang ambo adaik sarak sangaik agak kuaik. Nan manabiah di guguak kayu tanam tu, ibu bapak, lah ditunjuak urangnyo sajak saisuak sampai kini. Namonyo Katik Adaik. Katik Adaik tu petinggi daripado alim ulama dan niniak mamak. Di Musajik Raya, tampek yang di tapi jalan lintas, Bu. Tu ko tonggak musajiknyo sambilan tu. Tonggak macu nan di tangah, tu nan Katik Adaik nan mamacik. Jadi, nan Katik Adaik ko alim ulama, niniak mamak di bawahnyo kasadonyo. Wakatu pelantikan Katik Adaik, tujuah kabau yang dirabahkan 7 ari 7 malam aleknyo. Kalua pisau pusako jo baju gadang, inyolah ka manabiah kurban di kampuang satiok tahun. Kalau nyo berwakil, ka ambo contohnyo, Imam, ari tu ambo ndak talakik, ambo ndak bisa manabiah. Japuik pisau pulang, Angku Imam ka nabiah. Baru bisa ambo nabiah tu. Kok ndak ado kato sapatah dari inyo, ndak buliah malintasi. Sampai kini, mangkonyo ambo ndak, alun pernah manabiah lai. Oh, di Batu Banyak, ibu bapak, urang dulu barayo pado ambo. Kadang-kadang Angku Labi Sutan maniangko wakatu iduik, acok kalinyo mambasokan ambo untuak manabiah. Taruihlah Angku. Baa mangko ndak amuah, Mamak? Paratamo, awak alun sumbayang lai. Urang lah sumbayang, awak ka maanta kurban. A namo itu? Yo, anang narok. Siko jawi satu. Ko 10 juta lo. Bagaluang samo 3 ari nan sini. Ha, jadi ibu bapak-bapak, kalau manabiah ko sadakahnyo kami di bawah. Itu siko jawi tu 100. Untuak urang tukang nabiah. Namonyo sadakah namonyo. Ndak upah doh, sadakah. Jadi kalau awak cangok di pitih, kahalu urang banyak ko dipikian ko. Dipunta sudah. Cuman di siko, Pak, Bu, beko tibo angin di kayu tanam, Angku Imam patang di Paninjauan, nyo mamantai jawi, eboh nagari mamak. Ha, mangkonyo ambo ndak mau malintasi doh. Ambo caliak je nyo baa caro urang tu. Ambo paratian, mau mangecek, bukan meremehkan, tidak. Kadang-kadang, antah lai bauduk atau indak, lah manabiah aja kurban. Antah lai badoa atau indak. Nan doa manabiah, antah rapek, antah tido. Doa sudah manabiah, jan disabuik lai. Doa akikah, Rabbana atina fid dunya. Allahumma inna nas'aluka salamatan. Untuak ang meng baco doa ni. Jadi, ibu bapak, masalah kurban ko mau mangecek, Bu. Rancak awak serahkan nan cukuik sampurno palaksanaannyo. Sedangkan cukuik sampurno palaksanaan, alun tantu lai mamak jo apak-apak, kok kunun indak samo sakali. Iyo ndak? Iyo, Bu? Kok kadang-kadang manabiah kurban, kupiah cipiau, sarawa pontong. Sudah manabiah siko pindah kamari, ndak duduak agai di iko tu, bah. Nan siko jawi ko tujuah urang juo. Dio so ko pindah kamari, ndak doa doh. Ya Allah, ya Tuhan. Kok semudah itu melaksanakannyo? Baa pertanggungjawabannyo nanti di kampuang akhirat? Nah, ini rembok doh. Akhirnyo ndak ado lai. Bisuak jo kito ka danga suak. Ndak pakai doa manabiah rayanya. Bisa mak kecek tu. Ati kareh nyo nak bapangga. Jadi, ibu bapak-bapak, ko masalah manabiah. Iyo, Bu. Sebab baa mangko takah tu. Awal darah mangalir, bilo ko doso urang nan bakurban ko mulai diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala, adalah awal darahnyo mulai mangalir dari batang lihianyo, mangko di sinanlah awal dosanya urang bakurban diampuni Allah. Ah, mangkonyo kito cukuikan sampurno sareknyo. Iyo, Bu. Kok nan kurban awak tu, sunaik dulu sabalun dilabiah, mode amak-amak nan bakurban, sunaik awak awai kapalo dulu. Awak nan bakurban, jan uyok, Mak. Diawai kapalonyo, disikek rambuiknyo, diadoan camin ka matonyo. Dilimuai dari kapalo sampai ka ikuanyo, jo tawa nan ampek, jo asam limo kapeh, aia karambia tambahannyo. Ah, dilimoi jawi kurban ko dari kapalo sampai ka ikuanyo. Sunaik tu. Ah, urang kini kadang datang tu dikaji, cemeh lo nan tibo. Jawi bacamin-camin lo, gai. Basikek lo, gai. Sedangkan urang tak basikek. Ah, jawi basikek lo. Ah, dek inyo ndak tantu dikaji, mak, itu nan kalua di muncuangnyo. Anu, mak, apo hukumnyo sunat mangikuti syariat Nabi Ibrahim ka mangkorbankan putranyo Nabi Ismail? Nabi Ismail ko takalonyo ka didabiah dek ayahnyo, Bu, dijagoan dek Siti Hajar. "Ismail, iyo, bangun nak, mandi." Sudah mandi, baminyaki, babadai, basikek rambuiknyo, suruahan bacamin. Ah, Ismail patuah. Ah, mangkonyo sampai kini, kito ikuti syariat Nabi Ismail tu. Katiko kurban ka disambelih, sunaik lo disikek rambuiknyo, diusap kapalonyo, diadoan camin ka matonyo. Iyo, Bu? Siko lai dah kato. Ah, tontong sudah tu, sudah ko maleh tu, yo ndak? Ah, tu lah gunonyo awak mangaji. Yo ndak? Mangaji ko kalau ndak ado katukuak tambah ni, ngaji. Ah, ko tapi andaknyo awak mangaji ado tukuak tambah. Yo, Bu? Yo, Mak? Ah, sudah tu alai. Satu tetes darah korban tu, Mak, kan taserak darahnyo, ibu bapak, mangalir, oh, mangalayak darahnyo. Kadang-kadang tu pangurus ko dibueknyo lubang ni lah. Dibuek lubang, baru didabiahnyo. Tacoro darahnyo ka dalam lubang tu. Kalau ndak ado pakai lubang, Mak, bara lawenyo serak darah korban ko, siko jawi, Bu. Satu tetes darah korban, Allah jadikan 10 malaikaiknyo. Langsung, tapi ndak nampak dek amak-amak deh. Oh, nyo darah taseraknyo. Ah, tapi Allah jadikan satu titiak darah korban 10 malaikaiknyo. Tantu iyo malaikat tu gaib. Kok nampak dek amak, mangko putiah tapak lai. Malaikat tu kecek mangeneh. Malaikat tu gadang, Bu. Jibril sajo wakatu Isra dan Mi'raj, Pak Bu, nyo palian wujudnyo nan sabananyo ka bakeh Nabi Muhammad. Sahinggonyo talampuk dunia ko dek sayoknyo sabalah tu. Urang tacangang ni, oh, gadang lai. Baa kok ngenek juo angkau datang ka ambo, wahai Jibril? Oh, ambo bisa gadang, Mamak, bisa lo ketek. Oh. Ah, tu mah. Sedangkan kapalo malaikat panangguang aras, Bu. Malaikat ko kan ado panangguang kiraman, katibin, muakat, mukarabin. Ah, jadinyo, Mak, arasnyo dipaciknyo tu. Ah, ditoyongan aia sadunia ko kapalonyo, Bu. Diambiak sagalo aia yang ado di ateh dunia ko, aia lauik, aia danau, batang aia, lai aia. Ah, dicoroan ka kapalonyo, Mak. So, satitiak jo nak malimpah kalua. Ah, bara gadang nyo, Mak, Mak. Maengkang-maengkang, nah, kini biso dilambuinyo. Sakali gayuang. Yo. Ah, jadi nan malaikat ko, Pak Bu, yang tercipta daripado darah kurban satu titiak 10 malaikat, inyo mandoa laki ari kiamaik datang. A doanyo, "Ya Allah, ya Rahman, ampuni doso urang nan bakurban ko, ya Allah." Cuman itu jo karajonyo laki kiamaik tibonyo, indak baranti per detiknyo berdoa, "Ya Allah, ya Rahman, ampunilah doso-doso urang nan bakurban." Baramak dah. Sakuliliang jawi labah, lah maminta ampun lo kapado Allah. Darahnyo nan jadi malaikat, maminta ampun pulo kapado Allah. Jadi, mangkonyo gadang pahalo bakurban, sainggonyo Nabi berang katiko mampu ndak mau malaksanakannyo. Iyo, Bu. Saandainyo mukabullah parmintaan malaikat tu, Bu, sagalo amak-amak nan bakurban jo apak-apak malaksanakan kurban, iyolah mangango sarugo mananti awak. Doso lah abih. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Nyo bari. Mato Mak lampek wat ah. Ati sinan bakarehan lagi. Den ko nak sagan manyagan den kabut lai. Cuman baalah. Ibu ya. Ah, tu tentang darahnyo. Amo di amak-amak yang sudah mancaliak kurban awak ko didabiah, diperintahkan dek Nabi Muhammad untuk melaksanakan sumbayang sunat duo rakaat. Bila sudah mancaliak kurban tu barabiah, lah dinian, "Ya Allah, ampuni doso sakancang darah kurban nan kalua, sakancang tu doso ambo kalua di badan diri ambo." Awak lansuang naiak ka masjid atau di musala di ma bakurban. Awak sumbayang duo rakaat. Ah, sumbayangnyo sumbayang sunat mutlak. Usalli sunatan rakataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Dibaco inni wajjahtu jadi, lansuang Al-Fatihah pun oke. Setelah waddallin, amin. Ayatnyo rakaat pertama, inna a'tainakal kautsar. Rakaat kedua, qul huwallahu ahad. Lah salam, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Dibaco doa. Ah, doanyo, "Allahumma inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Tigo kali baturuik-turuik, diapuang ka muko awak, pulanglah awak lai. Wak nanti dagiang bara ka diagiah panitia. Ha. Jadi di Cikarau lo, iko lah tibo dagiang caliak, eh. Oto, aden nan bakorban ngaleme, ya, ya, ya. Abih tu ado nan satu korban darehnyo. Satiok bakorban di masjid Sumunian ko ngaleme, ya. Alah, buliah lah, Pak. Memang masalah dagiang korban ko, awak nan korban, bara buliahnyo awak mamakan dagiang korban awak tu? Bu, bara buliahnyo? Pakaro boleh, ambo baco dalam kitab fikih, buliah saparo. Umpamonyo mamak bakorban saikua jawi gadang, arago 30 juta. Kecek kangku, ambo kini bakorban saikua jawi. Ambo jawi nan maha, ambonyo 30 juta. Ha. Jadi, lah dibantai jawi ko, di angku, di siko, di pangurus, wak kecek angku. Ku, jawi ambo sudah barabiah kuduang duo. Sakuduang tingga di musajik, sakuduang ambo sandang pulang. Batalkah kurban awak? Tidak. Sah. Sah kurbannyo, ndak batal kurban awak dah. Ataupun umpamonyo awak mintak sapao, ampek kaki jawi, mak, awak mintak pao paliang di lakang. Dan ambo yo pao nan lakang di bungku, jadi sah. Ndak batal yo kurban dah. Ko sakuduang jawi tu mangkuik pulang bara bulan ka api tu. Lah satahun ni dagiang tu namo nyunyuik. Ko dalam pilo ko, kurban tu patang lah. Buliah mah. Cuman yang lebih afdol, awak yang bakurban boleh mamakan dagiang kurban awak afdal, yaitunyo salukmah. Bara nan salukmah ko, Mak, ku, Pak? Yaitunyo sagadang ampu kaki awak masiang-masiang. Kok gadang ampu kaki Mak, gadang lo dagiang mati. Kok ketek ngenek lo. Di mukasuiknyo sagadang ampu kaki awak sakali makan. Itu afdalnyo. Kini baa lai. Kok dikaji namonyo, iyo lah dibaco dek Buya. Pakaro buliah, buliah saparo, buliah sapatigo, buliah saparampek, tidak membatalkan kurban. Afdalnyo sakali makan. Kini nan tasabuik tu ndak ado ciek alah je deh. Baa ndak ado ciek alah je. Kadang diantaan dek panitia, awak nan bakorban ko dagiang 3 kilo untuak kari samba. Galimi lo gak sakilo. Tulang lo gak senek. Jumlah total 5 kilo. Nah, baru tarimo je lah. Pangan namo lai, dibuek ka gulai senek, kalio senek, gulai bara senek, goreang senek, panggang senek, dijadikan doa jamuan. Ah, mandoa jamuan awak di rumah. Batambah lo pahalo je lai. Ado urang bakurban ko ndak ado doa, kan ikhlasnyo doa ko. Ha, tu. Kurang lo ladang amal ciek lai. Nan doa kurban khusus, Pak. Fatihahnyo pun khusus. Nah, samo model Fatihah tadi dah. Fatihah tadi ko banyak ado. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fatihah, nah itu tu tau. Apo artinyo khusus? Ah, diangkuak, insyaallah dapek. Yo, Mak, ila hadratin Nabi Mustafa wal Habibi Mujtaba wa amalu man fil ardi sama'i wa nubuwa khaira wara wa madul zulmi tajul mursalin wa khatimul anbiya'i Samsudin nura munawwiri sahibus syariati wa tarikati wa bainul haqaiqi wal haqiqati nabil ummi rasulul habib sallallahu alaihi wasallam zalafal sarafal ladai saililai al-Fatihah. Ah, tu nan pawati urang bakurban. Samo jo buat muluik. Ka indak. Ah, doa ko. Ayo, ayo. Fatihah. Kama ko lah Fatihah, ha? Ado awak nan tengang tu, ayo, amin lah tu. Amin. Ah, doa ndak lah, Dun. Ah, doanyo nama doa khusus lo tu. Allahumma inna hazi udhiyatu fulanin ibnu fulanin. Fataqabbalha kama taqabbalta min Muhammad alaihi wa alaihimussalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ij'alha, kalau nyo laki-laki, lahu. Kalau nyo padusi, laha. Allahumma ij'al, kalau nyo banyak, lahum laki-laki. Kalau nyo banyak padusi, lahunna. Atau buek ciciak dia, laha lahunna, buek paniang awak. Wah, ndak dapek lah, cari buku lah. Buliah. Awak kadang-kadang gengsi kan. Pado mancari buku, yo lah, doa lain baco. Namo mah? Aya, pilana ka pilana aja. Pado ambo jujur, Ngku. Kalau kami di bawah doa kurban tu, walaupun hafal dua kapalo, tetap bacaliak buku. Samo ibaraik kutuba Jumaiknyo. Kutuba Jumaik tu kan lah, bara lah bapuluah taun kukatik di katik nagari mah. Alah kapa ni. Tapi, tetap jo bacaliak doa tu. Ha, kalau kami di bawah tu ndak kalua buku kurban tu. Ya, kurban nan baco tu. Payah awak dia. Ha, tapi tu dikaluaan buku doa kurban awak tu. Nah, kau nak je dapek je tu. Ya, Mak? Allahumma inna hazi hudiyatu fulanin ibnu fulanin. Fataqabbalha kama taqabbalta min Muhammad alaihi wa alaihimussalamu warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma, ya, Allahumma ij'alha lahu saliman fi akhlaqihi wa isba'ihi. Wa afathu min afati dunya wal akhirah, wa amanhu min jami'il mukhaifi wa laila wa hanara. Ha, itu doanyo. Awatikhu fi kasiwaka minal makhlukin, walikhu zahiri wa batinihi wa la jabbaran asiya. Yang doa singkek, yang tak baramin nanya. Ha, kalau sasungguah, Allah tu repek tu. Kini banyak doa dapek buku, bakalai, caliak buku. Caliak. Ha, yang penting doa kurban tu dibaco. Indak di pangka, di ujuang beko. Indak di ujuang patangahan. Jan dikicuah jo urang banyak. Walau paniang di awal simak. Jan doa, nan kurban leh. Oh, ko takir co ka mah. Ni. Wah, amin, amin je ko. Kiro kalau lahu. Aleh tu doa kurban dibaconyo. Kikah dekat tu mah. Iyo, Bu. Ado namonyo maduan jamuan kurban namonyo. Batambah lo ladang ibadat, cek, Bu. Iyo, Bu. Iyo, Mak. Jan sampai ndak ado lo doa jamuan. Iyo, Mak. Ha, bukan jo salah sangko lo, Mak, kah? Ngku imam ko doa jamuan supayo inyo lah dipanggia, Mak. Ndak, jan ambo lah panggia lah. Dah talakik kan ambo kamari dah. Sebab di bawah, Mak, walaupun ambo ndak manabiah, ha, ambo di bawah tu banyak mandoa di ibu. Kami mandoa. Awak siko samonyo. Kalau si Muniang ko kaum tuo rato-rato, awak pakai badulang tinggi. Pakai rumah bapasangan. Ado masih ko, Gu? Ado tirai, tabia, carano. Sebab nan carano tu di kami di bawah tetap dilatakan wakatu mandoa. Sebab, Angku Syekh Burhanuddin dulu diundang urang mandoa, Bu. Sahinggo nyo sibuk masyarakaik sakali mandoa. Ah, baka. Urang kandak urang baliau jo mandoa ni. Salaweh tu Piaman, ku sorang. Latiah. Ah, baa caronyo? Anak baitu, duo apak-apak jo mamak, ka ganti ambo, ambo ndak bisa manghadiri doa jamuan atau doa muluik sagalo macam. Ah, carano lah ganti ambo cukuik isi salangkoknyo. Katiko carano lah talatak, barati ambo lah hadir. Ha, sampai kini mandoa di Pariaman, walaupun manigo ari, manujuah ari, maampek puluah, maratus doa muluik, doa akikah, doa kurban, tetap carano tagak di tangah-tangah. Atu lah hadir Angku Syekh Burhanuddin. Ha, takat ko kami di bawah, Pak. Siko labiah carano doa. Ah, urang kini ka bari payah awak. Ah, carano lo, eh. Siriak ka pian reko. Sasak ngok awak dia. Iyo, Bu? Iyo, Ngku? Ado pulai. Ah, kalau kami di bawah mandoa, Mak, tetap carano tu ado. Iyo, Bu? Isi carano cukuik biaso, basiriah, bapinang, bagambia, basadah. Ndak pakai pitih lo. Amak pitih ka pitih dah, Mak, ko. Ndak ado pakai pitih lo. Ha, tu mah cuman tando baliau lai hadir. Kini mah, lah bara lamonyo baliau maningga, tetap takatu di masyarakat. Sapadang Pariamannyo, sampai ka Malalak, sampai ka Sunggiang. Katu, Bu. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Dicaliak jam ambo lah sajam labiah mangaji. Kok mangaji jo ambo lai, apak-apak bangih ka ambo lai. Apak kan pegang kawan. Iyo. Habis tu kalau tibo jo, ndak tibo lai. Hanyo ngecek surang, eh, katanya. Ah, jadi, ibu bapak tu lah masalah kurban, ya. Ciek lai, Mak, nan bakurban ko ndak ado tujuannyo doh. Ado lo kadang-kadang, "Mai, dah sato tu ini, oh, kurban lah cukuik ko. Awak lah tujuah kali kurban, ado kurban dah." Ndak ado tujuan-tujuannyo. Lai ado jo laki di Allah patahun tibo bulan Zulhijjah, awak bakurban. Ndak ado tujuah-tujuahnyo. Lai ado razaki balabiah dari kabutuhan rumah tanggo awak, awak bakurban satiok tahun. Nah, yo, tong kini ado, tarisuak ado, nak gai dah. Ya. Kecek mak tu, putuih tu, langkah waliah nak takai tu dah. Ha. Lagi ado lah ngecek ni, kalau lah putuih tu, ulang pangka liak ni. Kalau marinyo ni. Ha, pokoknyo, kau putuih, pamonyo tong kini ado piti tu, depan ado baa mamasoknyo. Ha, iyolah, terelu, depan sambuang. Ha, pokoknyo tujuah kali awak bakurban, Ah, baratik basa kalau kami di bawah namonyo, Bu. Baratik basa, batagaan ratiknyo tu. Ah, tu pan ulang liak, sambuang lo liak. Ndak ado tujuan-tujuannyo doh. Alai, awak alun bakurban, ndak buliah ko awak bakikah? Lai. Awak alun kikah, ndak buliah bakurban? Lai, ndak ado sangkutannyo. Kadang-kadang urang kan lamak mangaji. Awak alun ado, balun bakikah lai, ndak sah kurban. Ndak ado kaji tu, Mak. Ayo, bakurban mak kini buliah. Kan ado nyo, Mak. Ha, kikah lo kurban lo. Ndak ado sangkutannyo antaro kikah dengan kurban, walaupun doanyo samo. Iyo, Bu? Ha, kalau bakurban, ko dapek iyo di bulan Zulhijjah. Di bulan Zulhijjah ko awak bakurban, karano kikah panjang wakatunyo. Kalau nan kurban 4 ari dalam satahun. Kalau nan kikah sapanjang zaman, lai iduik awak gaek pun buliah awak bakikah. Lah babini, lah baranak, alun bakikah lai, buliah awak bakikahkan diri awak untuak malapeh utang urang tuo awak. Dipanjang masonyo untuak palaksanaan kikah, Bu. Iyo, Bu? Ha, jadi itulah kaji kito pado malam kini.